Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semuanya, sahabat-sahabat, dulur-dulur, sahabat pecinta kambing, peternak kambing semuanya, selamat datang ya. Jadi di sore hari ini kita mau buat cara membuat minuman untuk kambing yang lagi batuk atau pilek. Nah, buat kalian semuanya, jangan lupa ditonton, jangan di skip-skip, biar cara-caranya dari awal sampai habis bisa tahu. Jadi tetap standby dan tetap nonton, oke? Jadi buat teman-teman semuanya yang perlu diperhatikan untuk pemberian minuman kambing supaya mengobati atau mencegah batuk atau pilek. Jadi ada beberapa bahan-bahan. Ini alat-alatnya, bahan-bahannya dari bahan-bahan dapur, yaitu ini dia, jahe, nah terus wadah seperti ini, baru ini garam. Jadi kita buat yang ini nanti, oke? Simak terus buat teman-teman semuanya. Kita ini yang pertama, ini kita iris-iris, ini kita iris. Baru nanti kemudian ini kita masukkan ke wadahnya, terus kita rebus seperti ini guys. Nah, ini diambil cuman sari-sarinya aja sebenarnya, tapi nggak ada salahnya kita rebus kan, kita iris-iris gitu. Nah, setelah ini kita iris, baru nanti kita cuci. Setelah kita cuci, baru kita masukkan garam. Simak terus. Oke, setelah kita bersihkan tadi jahe yang diiris, baru kita kasih garam. Kita kasih garam secukupnya. Ditakar aja nanti garamnya ya. Kira-kira udah cocok ya, udah pas baru. Kurang gitu. Oke. Kurang lagi deh. Kurang lagi. Oke. Kurang. Udah banyak kali ini. Kurang. Oke. Sudah cukup. Setelah kita campur semuanya, kita aduk-aduk, baru kita rebus. Kita masak sampai mendidih. Setelah itu kita tunggu dingin, dan setelah dingin baru kita kasih ke kambingnya. Jadi kita langsung gerak untuk merebus ini ramuannya. Ayo guys, ikuti terus guys. Sik. Oke, setelah kita ini sampai, baru kita rebus seperti ini guys. Oke, itu dia. Kita tunggu sampai mendidih. Setelah mendidih baru kita dinginkan. Setelah dingin baru kita kasih ke kambingnya. Tonton terus buat kalian semuanya, dan jangan lupa di like ya kalau kalian suka. Teman semuanya, setelah kita rebus tadi jahe sama garamnya, ini sudah mendidih, udah kita dinginkan juga. Setelah sudah dingin baru bisa kita kasih ke kambingnya ya. Ayo kita mulai. Ini masih agak panas nih guys. Oh enggak kau.
Bentar guys, masih kepanasan. Panas. Oke. Jadi masih panas guys. Agak sedikit lagi lah, agak dingin baru kita kasih ke kambingnya. Jadi itulah tutorial dari kami cara cara mengobati batu atau bersin pada kambing. Semoga bisa bermanfaat dan bisa membantu teman-teman semuanya. Jadi jangan lupa di subscribe, di like, dan di komen. Apabila ada kesalahan atau kurang pas, silahkan ditulis di kolom komentar. Terima kasih semuanya. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.